Rongpi, Rongpi hian che-enkok, Ingti, Ingti hian che-enkok, Tokbi, Tokbi hian che-enkok, lason abangke itum Karbi akhei along abangke lake kartang binong lo. O, phu nang vang do bo ho? Do jo, hem si do, vang-ot. O, phu, ajat ajat alam nang-arjudun si neke kevang ti jo. Kalang. Latum aphan ta mo pen ason ason atum mo kethan lo jo. Nangli sar muchet, kri muchet pusi bidi suri long iminip aphansi kevang neli ke jo. Kalang lo. Osopo, sar ta sar jongjong, seta neli kachini ason an atomo abangke nangthan ikpo. Phu, kertang pu koson aphansi kipudamlo nangthan thekji ma phu? Kartang pu ason ke do-o lo. Ho, nang ta nangno nangchedendun pemenon. Kartang pu alam abangke chini nangji. Kartang pu ason ke dopik. Chere nangpo. Dei. Kartang pu ason ke kur hian ke che-en kartang lo ili Karbi ahamphang along ke. Kur hian che-en pulo tangte akesung hodetji tho. Lasi nangtum non ove kimi ta lason akartang abangke klem darino dei. Ili Karbi pu atum abangke Karbipi non, Karbipo non, Rongpi, Rongpi hian che-enkok, Ingti, Ingti hian che-enkok, Tokbi, Tokbi hian che-enkok, lason abangke itum Karbi akhei along abangke lake kartang binong lo. Seta phu, bangke kur hijan che-en seta thang akesung avele ma phu? Kartang te kartang lo ti komarli. Kur hian kache-en ke kartang binong lo. Arnam atum ke piyo piyo pensi nangtum aphan nangsai. Pak le klem seta. Monit atum ason men thur hamham bisar phu pilo Arnam atum ke. Lasi nangning chibi tu kartang lo. Monon pi non monon no ta nangtum kur hian ke che-en ri. Nangtum ke risomar saidim lang mati ko. Nang ta lo. Arju pakalo. Nang ta lo dei. Thur phram krelu. Arnam atum ke. Arji ding neng sai vekpo. Monit atum ason thur phram krelu. Chinilo. Ai phu bangke anta che-en long bin titi lo di. Arnisi ke lake Arnam atum ke ingsai vekpo. Lapen emek hini vai dak men thekdun long vekpo. Nangtum kethur mi ave atum ke kur isi abangke che-en kartang lo. Che-en chedo de aphrang akur ajon arju peme nangji dei, risomar atum. Ante phu kesung ke madu ta phu. Kertang pu kesung along ke prek chaji ma la ho? Prek jek kali komarli, prek dak pu lake. Neli kedamtang thekdun long an ta la akur hian kache-en an ke bang le pupe ta rat along dodun haihedetji ke. Lasi lata Arnam abangke piyo piyo pensi ingsaipo, muke aker thandet. Chinilo, nang ta en riko lason. En elo ti phu. Phu pu alam kalilo komarli, en ajat en ri nang kalu. Phu, nang than paklar apot suri suri choro lo, ning sampik an lo phu. Nangtum ove kimi atum ke lason kartang pu abangke klem ingri non. Akimi asai le kevangji arni anta nanglitum akimi asai le klem ponlo. Akehingno along abangke puta pudun ri, bang Arnam si ingsaipo, nangtum le akimi asai klem pon nangpo, non ove kimi ke. Chinilo bo. Ne saru sarhang si nangtum aphanta nangkethanlo. Dei. Don atum, nelitum alam arjan kelang atum Nelitum kacheparjan kabonda kechok kechokche do tahai. Lasi nanglitum aphan diya chohanglo, nanglitum nangpakengdunpo pusi. Lapen ke kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ta puthot nanglitum nelitum YouTube channel along nang puthot nangchomri pen nangkelang pidun-ik apot choro parpiklo lapen ke ansose se nelitum channel ta angsong ledunji aphan se nang support dunpo mate subscribe pen nanglang pidunpo pusi chiningrilo, kardom. Lasi jirpo jirpi atum, nelitum Phungsar YouTube channel ta like, comment, nangpin tha lapen channel subscribe tha. Lapen penang an non ove ke nelitum aphan ta chethan ponbom non lapen nelitum video aning chingsam thum ponte nanglang un ta chok. Lasi kadokave aphan ta nelitum pen Phungsar YouTube channel ahin pen kardom. Kardom, kaiketa Phungsar YouTube kelang atum ining piji nai, kaiketa hako pen hako pen non pen non alamthe pen ilitum puting kethan pensi kaiketa ining piji pensi kaiketa kelangji aphan nelitum ta chiningrilo. Kardom. Kardom, kadokave ta ning pathen ko pathen. Ning pathen. Kardom.